Peintio! Drycha! Mae Cyw, Triog a Jangle yn mynd i beintio heddiw. Cyw, am be chi'n chwilio? Y brwsys paent? Dyn nhw ddim yn y cwpwrdd? Oh. Ti'n iawn, Triog. Mae Jangle yn drefnus iawn fel arfer ac yn cadw popeth ar ôl i golchi. Chi'n siŵr bod chi wedi chwilio ym mhob man? O, dwi'n gwybod! Beth am beintio yn yr ardd? Ie! Fydd dim angen brwshys arnoch chi, Jangle. Allwch chi ddefnyddio brigau a dail. Triog, be ti'n neud? Ond ti'n rhy fyr i gyrraedd y dail na. Cerrig, Cyw. Allet ti ddim peintio gyda rheina? O, ie! Defnyddio nhw fel stamp. Dwi'n meddwl bod chi'n barod i ddechrau peintio nawr. Hwre! Mae hwnna'n ddel iawn, Jungle. Ie, llun o plwmp yw e. Dyna dda, Triog. Ond beth yw e? Olwyn hyd? O na! Be sy wedi digwydd i dy lun di, Jangle? Mae e dal yn berth. Hei! Stopiwch ffrio! Drych ar lun Cyw. Mae yna bri copyn arno fe. Mae paent ar ei draed e. Cyw, Jangle, Triog, drychwch! Pry copyn! Mae e'n hoffi peintio hefyd. Beth am roi papur i'r pry copyn a gwneud bwrdd peintio iddo fe? A chasglu brigau a dail fel brwshys. Bydd y pry copyn yn gallu peintio gyda nhw nawr. Bydd y pre-copyn methu cerdded gyda rheina i gyd, heb sôn am beintio. Waw, Da iawn, bawb! Doedd dim angen brwshys paent iawn yn y diwedd. Llun o be mae'r prycopyn wedi wneud? Dwi'm yn siŵr. Oh! Be sy'n bod efo Jangle? Drycha be sy'n sychu ar y lein ddillad! Dyna'r brwshys paent! O! Mae'n rhaid bod Jangle wedi rhoi nhw fan hyn i sychu ar ôl peintio tro diwethaf. Da iawn, Pri Copyn, am ddod o hyd i'r brwshys. Hwyl fawr, bawb! Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Borgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Lluniau i bolgi. O, mae Cyw yn tynnu lluniau. Gawn ni weld? Nôl un per. O, druan ar bolgi. Mae e fod i ddod gyda ti i dynnu lluniau, ond mae e'n teimlo'n sâl. Ydy Bolgi'n sâl iawn, Dewi? O, poen o bol. Ond bydd Llew a Dewi'n edrych ar ei ôl e. Dwi'n cael poen yn bol weithiau. Syniad da. Tynnu lluniau i godi calon Bolgi. O na! Di pen Dewi ddim yn y llun! A di Cyw heb sylwi! Cyw! Rhy hwyr. Tybed ble mae'n mynd? Dwi'n meddwl mai dyma'r ffordd i'r pwll. O, llun o Bobi Broga falle. Drycha, mae plwmp aderyn yma hefyd. Bydd Bolgi wrth ei fodd gyda llun o plwmp deryn a Bobi. Mae Cyw eisiau tri ohonyn nhw'n agos iawn at ei gilydd i dynnu'r llun. Bydd rhaid iddyn nhw fod yn ofalus, neu... Drycha ar y llun! O, plwm! Llun o Jangle a May nesa. Ble maen nhw tybed? O, bydd hwn yn un da o'r ddau ar y siglen. Dim ar y siglen? Beth am hwnna, Cyw? Y chwyrlu, gwyrlu? Y chwyrlu gwgan. Beth yw ffefryn bolgi te? O ie, y llithren. Sa'n meddwl fydd Jangle yn ffitio. Dwi'n credu bod hi'n sownd. Mae'n edrych yn ddoniol. Bydd Bolgi wrth ei fodd gyda'r lluniau. O, drycha! Mae'n rhaid bod Bolgi'n teimlo'n well. Ac yn cael awyr iach. Mae Cyw wedi bod yn tynnu lluniau i ti, Bolgi. Sdim ots, Dewi, bod y bendy ar goll. Mae Bolgi'n chwerthin. Pa lun chi arno nawr? Mae Bolgi'n edrych yn well yn barod. Oedd Jangle druan yn sownd. Mae chwerthin yn neud i fi deimlo'n well hefyd. Syniad da, Cyw. Llun o bawb i orffen. Gobeithio bydd pen Dewi mewn tro yma. O, Cyw! Ni'n falch bod ti'n well, Bolgi. Hwyl fawr! Plwm! Deryn! Triog! Jangle! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Llew a'r llais. O, mae pawb ar y traeth. Fi'n dwlu mynd i'r traeth. Mae plwmp aderyn wedi gwneud castell tywod. Maen nhw'n cael hwyl. Ond beth sy'n bod ar Llew? Llew, ti'n iawn? Mae fe'n pwdu, ond fy neb eisiau mynd i'r môr i chwarae. Ie, beth am chwarae pêl gyda Bolgi a Cyw? O na! Castell Plwmp Aderyn! Ie, dim ond damwain oedd e, ac mae'r castell yn iawn ta beth. Ti'n clywed rhywbeth llew? O ie, nes i glywed hwnna. Rhywun yn canu. Cyw sy 'na! Mae'n amser hufen iâ! Ond fi'n siŵr nes i glywed rhywun yn canu. Sgwn i pa flas bydd llew yn cael. Mmm, mefus. Gwranda, dyna'r sŵn 'na eto. Cer ar ei ôl e, Cyw. Mae fe'n mynd i chwilio am pwy sy'n canu. Mae fe'n meddwl fod y canu'n dod o'r môr. Oes, mae yna rhywun yn canu yn y môr, Cyw. Maen nhw'n mynd i fynd o dan y môr i weld pwy yw e. Waw! Drycha pa mor lliwgar ydy hi o dan y môr. Ti'n iawn, dyna'r canu eto. Ond o ble mae'n dod? Na, nid y pysgod bach melyn yw e. Na'r cranc. Beth mae Cyw wedi ei weld? O, na dolffin bach ciwt. Mae Cyw yn meddwl mae'r dolffin sy'n canu. Na. Dim y dolffin sy'n canu. Ww, na fe to. A fe'n dod o draw fanna. Wrth y graig. Ti'n iawn, Cyw. Falle mae'r seren fôr sy'n canu. Na, dyw'r seren fôr ddim yn swnio'n debyg. Mae'n swnio mor agos nawr. Beth mae Llew wedi weld tu ôl i'r graig? O, crwban y môr sy'n canu. O. Mae Llew yn hoffi llais y crwban bach. Mae e eisiau bod yn ffrindiau 'da fe. Aww. Drycha! Mae Cyw nôl ar y traeth. Ond ble mae Llew? O, mae Llew wedi ffindio rhywun i chwarae yn y môr 'da fe. Hwre! Hufen iâ i bawb! Hwyl fawr! Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Boggy! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau. Y ffair. Helo bawb, ble chi'n mynd? Diwrnod triciau yn y ffair? Wel am hwyl. O, beth sy'n bod, Cyw? Dwi ti ddim eisiau mynd? Sgen ti ddim tric? Be ti'n meddwl? Fi'n credu fod pawb i fod i wneud triciau yn y ffair heddiw. Jangle a'i hula hoop. Beth amdano ti, Triog? O, fi'n edrych ymlaen i weld ti a May yn gwneud triciau i Nolwyn. Dweud jokes, Molby. Ond di hynny ddim yn dric. Mae fe'n mynd i ddweud jokes ben i weired. Paid â phoeni, Cyw. Dwi'n siŵr wneud i feddwl am rhywbeth. Ond sdim ots, gei di hwyl yn y ffair beth bynnag. Dara! Dyna'r ffair yn y pellter. jôc yma. Pa ffrwyth yw hoff ffrwyth dafad? Mefus! Hwre! Chi bron iawn na! Mae pawb yn mynd i baratoi. O, oh, Cyw! Does ganddi hi ddim tric. Waw! Dyna dda, Jangle! Ie, pwy sy am berfformio nesa? Di Cyw heb feddwl am dric eto. Syniad da, Triog. Cer i baratoi gyda Mei. Mae Bolgi a Cyw am fynd ar y llithren. Waw! Mae'n uchel! I ffwrdd â ti, Bolgi! Ti nawr, Cyw! Sdim amser i fynd eto, Cyw. Rhaid i chi fynd i wylio Triog a Mei. Mae Cyw yn mwynhau er nad oes ganddi dric. Helo, Mei! Beth? Ti'n mynd i jyglo gyda'r cnau coco, Triog? Da iawn, Triog! Roedd hwnna yn wych! Bolgi, ti sy nesa! Mae Bolgi ben i weired yn barod i ddweud ei jôcs. Dwi ddim yn gwybod, Bolgi. Pa anifail yw hoff anifail byw? Mŵn chi! Beth yw hoff ffrwyth dafad? Dwi ddim yn cofio'r ateb nawr. Ti ddim yn cofio chwaith, Bolgi? Ti'n cofio'r ateb, Cyw? O, ie! Mefus! Ges ti hwyl yn y ffair heddiw, Cyw? Er nad wyt ti wedi gwneud tric. Ti'n iawn, sdim ots am hynny. Isti ar llithren, taflu cnau coco a helpu Bolgi i ddweud jôcs. Un peth bach ar ôl? Beth? O, ie! Yr olwyn fawr! Cŵl! Fi eisiau mynd i'r ffair nawr. Mae nhw wedi cael y diwrnod gorau erioed. Hwyl fawr, bawb! Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Amser chwarae glib. Drycha, mae pawb yn gweithio'n galed. Mae hi'n lot mwy swnllyd na hyn yn ysgol ni. Hwrê! Mae'n amser mynd mas i chwarae. Ti a Darren am chwarae tag heddiw, Cyw? Ond mae'n bwrw glaw. O, amser chwarae gwlyb te. Dwi'n gwybod bod chi eisiau mynd mas i chwarae tag, Deryn, ond mae hi'n rhy wlyb. A mae'n wyntog iawn hefyd. Storm, falle. Dwi ddim yn credu ei bod hi'n syniad da i fy mas. Ti'n iawn, Deryn? Dw i ddim yn syniad da i fy mas i chwarae yn y tywydd ma. O, na! Fi'n credu bod nhw'n mynd i chwarae tag tu mewn. Deryn, ti yn y ffordd. Dyw Bolgi a Llew methu gweld y sgrin. Tag! Da iawn, Cyw! Dy dro di i redeg bant nawr, Cyw. Mae Cyw yn dianc oddi wrth deryn plwmp. Maen nhw'n chwarae tag. Sa'n credu bod chwarae tag y tu mewn yn syniad da, Cyw. Beth, Deryn? Adeiladu tŵr llyfrau yn lle ware tag? Pwy fydd yn gallu adeiladu'r tŵr talaf? Waw, drycha! Fi'n credu mai tŵr Cyw yw'r byrraf. O, dyw Cyw methu cyrraedd i roi mwy. Beth amdano ti, Plwmp? Ti'n iawn. Mae dy dŵr di bach yn dalach na thŵr Cyw. Ie, fi'n credu mai un deryn yw'r talaf. O, na! Drycha! Mae'r tŵr yn siglo. Fi'n credu bod hynna'n ormod. O, na! Llyfrau ym mhobman. Ie, Plwmp. Mae well darllen llyfrau. Pwy fydd yn tacluso'r llyfrau na? Dim ni, diolch byth. O, drycha ar lun Jangle. Mae Cyw a Deryn yn chwilio am rhywbeth arall i'w wneud. Gofalus, Deryn! Ti'n iawn, Cyw. Hi'n pert. Dychmygu tywydd braf, pan mae'n bwrw glaw tu bas. Beth? Dim dychmygu wyt ti, Jangle? Ti'n iawn! Mae hi'n braf! Sdim llawer o amser chwarae ar ôl. Bydd y gloch yn canu cyn bo hir. Ti'n siŵr mai dy wely di ydy'r un werdd, Cyw? O, maen nhw'n rhuthro gormod. O, na, mae'r gloch wedi canu. Amser mynd nôl i'r dosbarth. Chi'n iawn. Chi wedi cael amser chwarae glib gwych. Nôl â chi. Hwyl fawr! Plwmp! Deryn! Triog! Jangle! Llew! Borgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Y seren fach wyllt. Bore da, Cyw. Ti wedi codi'n gynnar. Ti'n aros am rhywun? Mae Jangle a Triog wedi bod yn y gofod yn cyfri sêr. Ac ar y ffordd gartre... Maen nhw nôl! Helo, Jangle a Triog. Chi wedi cael hwyl? Be sy yn y fasged? O, gawsoch chi bicnic ar y lleuad? Na neis. Ti'n iawn, y Cyw. Mae rhywbeth yn dy fasged di, Triog. Ti wedi dod â rhywbeth o'r gofod gyda ti. Dangosa i ni beth yw e. O, seren fach. Mae Cyw yn poeni bydd y seren yn gwneud llanast yn y tŷ. Ti'n iawn, Triog. Well i chi fynd i'w nôl hi a'i hanfon hi nôl i'r gofod. O na, di Cyw ddim yn hapus. Ti'n iawn, Jangle. Mae'n dawel iawn yma. Tybed lle mae'r seren fach? Dyna hi! Ar ei hôl hi, brysiwch! Ti'n iawn, Cyw. Mae hi'n gwneud llanast yn fan hyn hefyd. Fi'n credu ei bod hi eisiau chwarae. Ydy! Mae hi'n chwarae pi-po. Mae Triog wedi cael syniad. Mae Cyw yn iawn, Seren. Well i ti fynd nôl i'r gofod. Deri eistedd yn y rhwyd fach sydd gan Triog. O, Triog druan. O na, mae hi'n mynd lan star. Lle mae hi? Co hi! Drycha! Mae'n cysgu. Shh! Drychwch! Mae hi wedi blino'n lân. Syniad da, Cyw. Ewch â hi nôl i'r gofod. Ble chi am ollwng y seren fach? Mae'r gofod mor fawr. Wrth gwrs, ar y lleuad. Dyna ble gawsoch chi'r picnic. A dyna pryd yr aeth y seren fach mewn i dy fasged i trio. O, mae hi wedi deffro! A dyna seren fach hapus yn ôl yn yr awyr. Hwyl fawr, griw! Hwyl fawr, seren fach! Hwyl fawr! Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Borgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Y fuwch. Helo, Bolgi. Helo, Llew. O, diar. Beth chi'n neud? Coginio cacennau bach? Mmm. Ond ble maen nhw te? Chi wedi eu bwyta nhw i gyd yn barod? Yn ble? Alla i ddim gweld cacen ar y sil ffenest. Drycha, briwsion. Fi'n credu fod rhywun wedi bwyta nhw. Falle bod Cyw neu Plwmp wedi bwyta nhw. Chi am fynd i holi Cyw, ond ble mae hi? Ond os ydy Cyw tu fas, sut wnaeth hi fwyta'r cacennau? Sa'n credu bod hi ma, Llew. Beth yw e, Bolgi? Yw e'n drewi? Fi'n credu mai baw buwch yw e. Ww, beth oedd hwnna? Cyw yn gweithio'r stafell fyw, fi'n credu. Beth yn y byd? Ni'n gallu gweld y fuwch yn y ffenest, Bolgi. Mae'n bwyta'r blodau oedd Cyw wedi eu casglu. O, diar. Fi'n credu bod ti'n iawn, Bolgi. Mae hi wedi dianc o'r fferm. Ac well i chi fynd â hi nôl, cyn iddi fwyta mwy o bethau. Ti'n iawn, Llew? Falle mae'r fuwch wnaeth fwyta'r cacennau hefyd. Cwestiwn da. Sut wnewch chi fynd â hi nôl i'r fferm? Ar y bws? Weles i erioed fuwch mewn bws o'r blaen. Na fi. Ond fi'n meddwl fod Cyw yn mynd y ffordd anghywir. Ie, Cyw, sut ti'n mynd â phawb? fuwch ar y traeth, Cyw? Wel na, dyw'r fuwch erioed wedi bod ar y traeth o'r blaen. Wel, mae llew o bolgi yn falch i fod ma. Maen nhw'n mynd i gael hufen iâ. Sa'n credu fod y fuwch yn hoffi'r traeth. Porfa mae'r fuwch yn hoffi cyw, dim tywod. Dyna welliant. Drycha pa mor hapus ydy hi fod nôl ar y fferm. Wnaeth Bogi a Llew fwynhau ar y traeth. A mae gan Bolgi hufen iâ ar ei drwyn. Mae'r fuwch yn galw Cyw. Sgwn i beth mae hi eisiau. O! Dwi'n meddwl mai diolch am gael mynd i'r traeth oedd hi. Ac ymddiheuro am fwyta'r blodau. Ac am fwyta'r cacennau hefyd. Ond dim bob un, diolch byth. Syniad da, Cyw. Ewch gatre i wneud mwy o gacennau bach. Digon i chi gyd. Hwyl fawr! Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Cacennau canol nos. Shh! Paid â chwerthin neu ti'n siŵr o'i deffro nhw. Pwy sy'n chwernu? Plwm? O, deryn! O, dwi ti ddim yn gallu cysgu, Cyw? Be mae'n mynd i wneud gyda hwnna? O, mae Deryn yn dawel nawr. Ti'n mynd i bysgota yng nghanol y nos? Dyna syniad doniol. O, paid â'i ddeffro fe. Dyw stori am anghenfil ddim yn helpu neb i gysgu. Syniad da. Dwi'n cael llaeth cynnes cyn mynd i'r gwely hefyd. Mae Bolgi moyn llaeth cynnes nawr, a fydd e eisiau rhywbeth i fwyta hefyd. Gei di weld. Mae Bolgi wedi anghofio tacluso ar ôl gwneud cacennau bach. Ti eisiau gwneud mwy o gacennau bach, Bolgi? Yng nghanol y nos? Gofalus, Cyw, mae'r siwgr yn bob man. O, Cyw. Mae'n menyn i mewn am barod. O ie, nesa. Dwi'n caru cacen. Dwi'n meddwl bod Bolgi'n llwgu. O, na! Mae rhywun arall wedi deffro. Ti eisiau cacen hefyd, Llew? Mae na Llew! Rhy hwyr. Ti'n iawn, Bolgi. Fydd y cacennau yma byth yn barod. O, dyma fy hoff ran i, addurno'r cacennau. Fi'n meddwl bod rhywun wedi bwyta'r botymau siocled. O, Bolgi! O, drychwch! Mae lle wedi cwmpo i gysgu. Ti di blino hefyd, Cyw? Ond Bolgi, mae pawb wedi blino gormod i orffen addurno'r cacennau. Mae i bron yn fore. Ti am wneud beth, Bolgi? Shh! Paid â deffro Llew a Cyw. Sori. Waw, drycha! Brecwast i bawb. Licen i gael cacennau i frecwast hefyd. A fi, bob dydd. Lle mae Bolgi? Oh, mae e'n cysgu. Ie, diolch Bolgi. Hwyl fawr bawb. Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Gwersylla! Drycha! Maen nhw'n gwersylla ac mae Jangle yn dweud stori am arth yn bwyta picnic rhywun. Malws melys. Helo, Cyw. Chi'n cael hwyl? Chi wedi bod yn helpu'r ffermwr trwy'r dydd? Fi'n credu bod Jangle wedi blino ar ôl helpu heddi. Sa'n credu fod Plwmp a Deryn wedi blino. Ti'n iawn, Cyw. Mae'n amser mynd i'r gwely. Pwy sy'n cysgu ble? O, ti a Jangle fan hyn. Fi'n gweld. Iawn, iawn, Plwmp a Deryn. Dangoswch eich gwely chi i ni. Mae Cyw yn dweud ei bod hi'n amser gwely. Nos da, Plwmp a Deryn. Nos da, Cyw a Jangle. Drycha, dyn nhw dal ddim yn cysgu. Maen nhw'n cael gormod o sbort. Uh-oh, maen nhw wedi deffro Cyw. Ie, dyn nhw ddim yn gallu cysgu Cyw. Syniad da. Dwi'n cyfri defaid hefyd os nad dwi'n gallu cysgu. Ie, nos da, Plwmp a Deryn. Be mae'r ddau wneud nawr? Chwilio am ddefaid. O na! Doedd Cyw ddim eisiau chi fynd i gyfri'r defaid yn y cae. Ie, aros yn eich gwely i gyfri. O, mae Cyw a Jangle yn cysgu'n dawel nawr. Beth yn y byd yw'r sŵn yna? Fi'n credu ei fod yn dod o babell Plwmp a Deryn. Oes na barti mewn na? Plwmp! Deryn! Be sy'n digwydd? Chi'n trio cyfri'r ieir i helpu chi fynd i gysgu? Dim rhyfedd eu bod nhw'n wyllt, Plwmp. Sa'n credu eu bod nhw'n hoffi cael eu codi'n nghanol y nos. Roedd y defaid yn rhy fawr i ddod mewn i'r babell. Felly aethoch chi nôl yr ieir. Fi'n credu eich bod chi wedi camddeall. Ie, cyfri yn eich pen oedd Cyw yn meddwl. Dim cyfri anifeiliaid go iawn. Mae Cyw yn iawn. Bydd rhaid i chi fynd ar ieir i gyd yn ôl i'r cwt. Ond yn dawel fach, cofiwch, mae Jangle dal yn cysgu. Fi'n credu fod Plwmp a Deryn wedi blino ar ôl y holl antur. O leia mae'r ieir i gyd nôl yn saff yn y cwt. Ond mae un iâr fach ar ôl. Oh. Syniad da, Cyw. Gwell gadael yr iâr tan y bore. Mae Plwmp a Deryn yn cysgu o'r diwedd. Well i ti fynd i'r gwely hefyd, Cyw. Am noson anturus. Alla i ddim credu bod Janglo wedi cysgu drwy'r cyfan. Drycha. Nos da, Cyw. Nos da, bawb. Plum! Deryn! Triog! Jangle! Llew! Borgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Dim angen siopa. Bore da! Waw! Wyt ti wedi bod yn gwneud jam mwyar duon, Cyw? Fi'n caru jam. Anrheg i Bobi'r broga, Mei y mwnci a Dewi'r deinosor. Syniad neis. Sdim un ar ôl i chi, Bolgi. Dwi'n siŵr y gall Cyw wneud mwy. Dim mwyar duon ar ôl i wneud mwy? O na, drueni. O, dim llaeth chwaith. Wel, bydd rhaid i rhywun fynd i'r siop. Be sy'n bod ar Jangle? O na! Mae yna dwll yn pyjamas Jangle! Diwrnod diflas i bawb, Bolgi. Dim jam i ti, dim llaeth i Llew, a thwll yn pyjamas Jangle. Syniad da, Cyw! Gallet ti fynd i'r siop i nôl llaeth a pyjamas newydd i Jangle. A gei di fynd â jam i Bobi, Dewi a May ar y ffordd. Falla, gallu brynu jam i Bolgi hefyd. Dwi ddim yn siŵr beth sy'n bod â Bobi. Mae fe'n gwisgo rhywbeth od. O, Bobi druan! Mae ei pyjamas newydd yn rhy fawr iddo fe. Dyw e ddim yn gallu neidio'n iawn ynddyn nhw. Ti'n iawn, Cyw. Mae Jangle wedi cael trafferth gyda'i phyjamas bore yma hefyd. O, dyna garedig, Bobi. Mae e'n mynd i roi'r pyjamas i Jangle. Fi'n credu fod Bobi wrth ei fodd gyda'r jam. Mae'n rhaid fod y dyn llaeth wedi gwneud camgymeriad. Mae gormod o laeth i Dewi a'i deulu. Mae Cyw yn mynd i'r siop i nôl llaeth. Falle gall hi gael llaeth gan Dewi, gan fod gormod da fe. Mae Dewi'n garedig iawn. Dyna May! Ia May, jam mwyar duon blasus. O, mae May yn cynnig mwy o fwyar duon i Cyw. Falla, bydd Cyw yn gallu gwneud mwy o jam i Bolgi nawr. Am adre nawr, sdim angen mynd i'r siop o gwbl. Lwcus bod â Cyw ffrindiau da. Mae mwy o ffrindiau da yn aros amdani gatre. Na, Siw. Aeth Cyw ddim i'r siop yn y diwedd. Doedd dim angen. Naeth Cyw ddim cael jam i ti bolgi, ond... Digon o fwyar duon i wneud mwy o jam. Hwre! Dyna ffrind da yw Cyw. Hwyl fawr, Cyw. Hwyl fawr, ffrindiau. Plum! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Castell Tywod. Diwrnod ar y traeth i Cyw a'i ffrindiau heddi. Drych ar y castell tywod yma. Ww, mae rhywbeth yn bod. Chi'n hwyr, Cyw. Hwyr i beth? Cystadleuaeth codi castell tywod? Cool. Mae pawb arall wedi bod wrthi ers sbel. Mae Plwmp a Deryn bron a gorffen. Drycha, mae Mei a Bobi bron a gorffen hefyd. Sdim eisiau poeni, Cyw. Mae Mei yn dweud fod digon o amser da chi. Dwi'm yn meddwl fod Cyw eisiau ti fynd i nôl i fyny a Triog. Well i chi ddechrau ar y castell. Ble mae'ch bwced ar rhaw chi? Triog, wnaeth Cyw roi'r bag oedd yn dal y bwcedi a'r rhawiau i ti? Nes di roi i Jangle? Iawn te, Jangle, ydy'r bag gen ti? Nes di adael y bag wrth y drws ffrynt am dy fod ti'n meddwl fod Cyw yn dod â fe? O na! Sdim bwced ar raw da chi i wneud castell tywod. Ti'n iawn, Triog. Allwch chi ddefnyddio pethau eraill i wneud y castell. Ie, defnyddio'r fasged bicnic fel bwced. A'ch hetiau haul chi. Gall rheina fod fel bwcedi bach i wneud tyrau. Ie, beth allwch chi ddefnyddio fel rhawiau? Ie, cregyn mawr. Syniad da, Cyw. Ie, well i chi ddechrau. Waw! Alla i ddim credu bod chi wedi llwyddo i wneud hynna gyda basged a het haul. Wel, falle bod e ddim cystal â'r lleill, ond mae hwn yn un arbennig, Cyw. Syniad da, Jangle. Addurnwch e. Allwch chi ddefnyddio'r gwymon a chregyn. Ie, Triog, a gewch chi hufen iâ ar ôl i chi orffen. O, drycha! Mae fe'n edrych yn dda. Hollol wahanol i bob castell ar y traeth. Ti'n iawn. Fi'n hoffi fe. Ti'n iawn, Triog. Amser hufen iâ nawr. Rhywbeth ar goll, Cyw? Be ti'n feddwl? Mae'n rhaid i chi gael rhywbeth ar y tyrau. Fel beth? Ble mae Jangle yn mynd nawr? I nôl hufen iâ? Dwi ddim yn meddwl. Rhywbeth arall. Be sy'n syniad da, Triog? Pam bod y ti côn hufen iâ, Jungle? Fi'n credu bod nhw'n mynd i roi conau ar y tyrau bach a roi tŵr i'r castell. Castell cŵl. Hollol wahanol i bob un arall. Hufen iâ i bawb. Ond pwy nath ennill y gystadleuaeth? Sdim ots, mae pawb wedi cael hwyl, a phawb yn mynd i joio hufen iâ nawr. Hwyl fawr! Plwm! Deryn! Triog! Jungle! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Parti surprise Dewi. Waw, mae hi'n swnllyd yn hi, Cyw, heddiw! Cyw, Cyw! Be chi'n neud wrth y drws ffrynt? Aros? Am beth? Rhywbeth cyffroes, Bolgi, ond beth? Pen-blwydd Dewi Deinosor? Fi'n gweld, ydy Dewi ar y ffordd? Dim eto, ond mae e'n dod. Dyma fe! O, mam a mami Dewi deinosor sy'n na. Ond ble mae Dewi? Ble maen nhw gyd yn mynd? Mynd i helpu, meddai Cyw. Ond helpu gyda beth? Ww, drycha. Mae mam a mami Dewi Deinosor wedi dod â bocsys yn llawn pethau parti. Chi'n cael parti surprise i Dewi yn y tŷ? Cool! Be sydd yn y bocsys, te? Ww, chi'n mynd i addurno'r tŷ? Chi'n paratoi'r tŷ ac mae'r bwyd i gyd yn y bocs? Felly be sy'n eich bocs chi, Jangle, Cyw a Llew? Chi'n cael parti gwisg ffansi? O, na hwyl! Mae mam a mami Dewi Deinosor wedi mynd. Amser paratoi popeth cyn bod nhw'n ôl gyda Dewi. Waw! Mae Plwmp a Deryn wedi bod yn brysur yn addurno. Ydych chi'ch tri wedi trefnu pwy sy'n gwisgo beth? Da, Llew! Ti'n edrych yn union fel brenin. Dwi'n siŵr fod rhywbeth yn y bocs y gallu di ei wisgo, Cyw. Aha! Ti am fod yn glown, Jangle. Beth am wisgo fel môr-leidr, Cyw? O, Bolgi yw'r môr-leidr. Beth am drio'r adenydd tywydd teg, te? O, Plwmp yw'r dylwythen deg. Ie, Cyw, beth am fod yn ddewin gyda'r het werdd na? Dyw hi ddim eisiau bod yn ddewin chwaith. Beth all hi fod, te? Dy siaced achub di yw honna, Deryn, i wisgo ar gwch. Pêl tennis wyt ti? O, ie! Da iawn, Deryn. Ti'n iawn, Cyw. Gwna fel mae Deryn wedi gwneud a chwilio am rhywbeth yn y tŷ i wisgo. Mae Bolgi'n galw. Mae e a Triog angen help gyda'r bwyd. Mae hwnna'n meddwl ei bod hi bron yn amser i Dewi gyrraedd. Brysia i wisgo lan, Cyw. Waw, mae popeth yn edrych yn wych. Pawb yn barod mewn pryd. Ond ble mae Cyw? O, mae Dewi yma. Shh, shh. Mae Dewi wrth ei fodd. Ond dim golwg o Cyw yn unman. Dyna hi. Beth mae'n gwisgo? Wrth gwrs, mae hi wedi gwisgo fel Dewi. Am wych, fi'n credu bydd hi'n barti a hanner. Fi'n cytuno. Pen-blwydd hapus, Dewi. Hwyl fawr! Plwm! Deryn! Triog! Llew! Bolgi! Helo, Cyw! Cyw a'i ffrindiau! Bog yn cysgu. Helo, Cyw! Mae hi'n braf. Be chi'n neud? Chi'n aros i Plwmp a Deryn ddod â chinio i chi? Sglodion o'r siop? Mmm, blasus. Mae Llew yn grac, ond fod Jungle wedi methu dal ar bêl. A maen nhw wedi para heb ollwng y bêl ers tro. Syniad da, Jungle. Beth am i chi chwarae tennis? Wy'n dwlu ar tennis. Ie, cer i nôl y racedi, Llew. O, mae rhywbeth yn bod. Mae'r drws ar glo. O na, maen nhw wedi cael eu cloi mas. Beth yw'r sŵn na? Bolgi? Ti'n iawn. Mae e'n cysgu. Ie, well i chi ddeffro fe i ddod i agor y drws i chi. Sa'n credu fod e'n clywed chi. Ie, taflu'r bêl at y ffenest. Ydy am ddeffro? Oh. Ti'n iawn, Cyw, rhaid iddo ddeffro. Fydd Plwmp a Deryn nôl wap gyda sglodion i bawb. Ww, mae Django wedi cael syniad. Sgwn i beth yw e. O, oh, drycha! Trampolin! O, oh, Django, ti am wneud i'r ffenest i alw ar bolgi? O, oh, bydd. Bydd rhaid i Django neidio'n uchel iawn, iawn. Ia! Uwch! Uwch! Yn uwch to! Dyna ti, galw ar bolgi. Oh. Peidiwch â phoeni, dwi'n siŵr newch chi feddwl am rhywbeth arall. O, oh, ti wedi cael syniad, Cyw? Sgwn i beth yw e? Be yn y byd wyt ti am wneud gyda barcud yn sownd i ti, Cyw? Hedfan lan i'r ffenest i alw ar bolgi. Ond ti'm yn gallu hedfan mor uchel â na, Cyw. Mae'n mynd i ddefnyddio'r barcud i helpu hi. Ww! Waw, da iawn, Cyw! Dyw Bolgi dal ddim yn deffro. Oh. Beth nesa te? Ti'n iawn, Llew. Mae arogl bendigedig ar y sglodio na. Mae Bolgi yn y tîm cysgu deryn, ac mae'r drws ar glo. Ni wedi trio popeth i'w ddeffro fe. Drycha, fi'n credu fod yn deffro o'r diwedd. O, oh, Bolgi. Dim ond arogl sglodion oedd angen i ddeffro ti. Mwynhewch eich sglodion. Hwyl fawr.